ሰላም ውድ የዚህ ቻናል ቤተሰቦች ዛሬ የ12ኛ ክፍል ባዮሎጂ ዩኒት 6 ሌክቸር 2 ይዤላችሁ መጣሁ። ቻናሉን ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳትረሱ። መልካም እንግዲህ ባለፈው በመጀመሪያው ሌሰን ላይ ወይም ሌክቸር 1 ላይ ዩኒት 6 ሌክቸር 1 ላይ ክላይሜትን ዲፋይን አድርገናል። ክላይሜት ቼንጅን ዲፋይን አድርገናል። causes of climate change and then the greenhouse effect, the greenhouse gases and how greenhouse contributes የሚለው ነገር በደንብ አይተናል። so ዛሬ ደግሞ effects of climate change consequences ምንድነው? የክላይሜት ቼንጅ consequences ምንድነው? effects okay effecቱ ምን ሊሆን ይችላል? so እዚህ ጋር እንግዲህ የምታዩት ሰው ግሪታ ተንበርግ ይባላል። ግሪታ ተንበርግ ማለት የክላይሜት ቼንጅ አክቲቪስት እና ፋውንደር ኦፍ ክላይሜት ስኩል ስትራይክ ነው። ክላይሜት ስኩል ፋውንደር እና ክላይሜት ቼንጅ አክቲቪስት ነው። ይሄ ሰው የሚለው ምንድነው? you say you love your children above all else yet you are stealing their future in front of their every eyes አይደለ? ስለዚህ እያንዳንዱ ሰው ልጁን ይወዳል። እያንዳንዱ ሰው ልጁን ይወዳል። ልጁን የሚወድ ሰው ልጁ እንዲኖርለት ይፈልጋል። ልጁ እንዲኖርለት የሚፈልግ ሰው ደግሞ ልጁ ፊት ያለውን ነገር ማንሳት መቻል አለበት። ከልጁ ፊት ያለውን አደጋ ማንሳት መቻል አለበት ማለት ነው። ስለዚህ ይሄንን ነው የሚያወራው ይሄ ሰው። ኦኬ ይሄንን ነው የሚያወራው። so that climate change እንግዲህ it destabilizes the earth's temperature equilibrium ነው። ባለፈው ዲፋይን እንዳደረግነው ክላይሜት ቼንጅ ማለት የመሬትን ወይም የምድርን የቴምፕሬቸር ኢኩሊብሪየምን ምን ያደርጋል? ዲስቴብላይዝ ማድረግ ወይንም የኢነርጂ ባላንስን ማዛባት ማለት ነው። ስለዚህ የኢነርጂ ባላንስ ሲዛባ ምን ይሆናል? እንግዲህ ኢንክሪዚንግ ኦፍ ግሎባል ዋርሚንግ ሪዛልቱ ግሎባል ዋርሚንግ ጨምራል ማለት ነው። ስለዚህ ግሎባል ዋርሚንግ ጨመረ ማለት ደግሞ ምንድነው? it poses significant impact on human and environment። ስለዚህ ግሎባል ዋርሚንግ ጨመረ ማለት በኢንቫይሮንመንት እና በሰው ላይ ከፍተኛ የሆነ አደጋን ያመጣል ማለት ነው። so this is how the starting point of the effect is it. so እንግዲህ ሁለት አይነት በሁለት መልኩ ነው እንግዲህ ክላይሜት ቼንጅ ተጽዕኖ ሊያደርስ የሚችለው በኢንቫይሮንመንትም ላይ ሆነ በሰውም ላይ በሌላም ኦርጋኒዝም ላይ በሁለት መልኩ ቀጥታ ዳይሬክትሊ እና ኢንዳይሬክትሊ በተዘዋዋሪ ኦኬ በሁለት መልኩ ተጽዕኖ ሊያደርስ ይችላል። ስለዚህ የመጀመሪያው በሁለት መልኩ የመጀመሪያው ዳይሬክትሊ ቀጥታ extreme weather events for example the hurricanes, the heat water waves, the droughts, the floods እነዚህ ቀጥታ ጎርፍ፣ ኦሎ ነፋስ፣ ድርቅ ስለዚህ የሙቀት መጠን መጨመር እና እንደዚህ ነገሮች ቀጥታ ከክላይሜት ቼንጅ ጋር ቀጥታ ተጽዕኖ ናቸው። ጎርፍ ቀጥታ ተጽዕኖ ነው። ኦሎ ነፋስ ቀጥታ ተጽዕኖ ነው። ድርቅ ቀጥታ ተጽዕኖ ነው። The other thing is rising temperature, that means resulting global warming. And then water scarcity ሊያጋጥም ይችላል። የውሃ እጥረት ማለት ነው። sea level rise ሊያደርግ ይችላል because of the melting of ice የsea level ሊጨምር ይችላል። then impact on agriculture ላይ impact ይኖረዋል። ecosystem ላይ disruption ይኖረዋል። health impact ይኖረዋል። social and economic disturbance ይኖረዋል። እነዚህ ምንድናቸው? እነዚህ ቀጥታ ዳይሬክትሊ ማለት ነው። indirectly increase pests and pathogens ተባይና በሽታ አምጪ ተህዋሳን ምን ይሆናሉ? እንዲጨምሩ ያደርጋል ማለት ነው። the other thing is ocean acidification ይጨምራል። ለምንድን ነው ocean acidification የሚጨምረው? because of the increment of carbonic acid as a result of increment of carbon dioxide carbon dioxide ስለሚጨምር carbonic acid ይጨምራል። so that ocean acidification ይጨምራል ማለት ነው። then increase hunger ረሃብ ይጨምራል ድርቅ ስላለ ማለት ነው። then shifts in ecosystem services okay የኢኮሲስተም አገልግሎት ምን ይሆናል? ይቀየራል ማለት ነው። ይቀየራል ማለት ነው። loss of biodiversity ምን ይሆናል? ይጠፋል። ኦኬ biodiversity ይጠፋል። migration በጣም ይጨምራል። displacement ይጨምራል። conflict ይጨምራል። economic impacts ይጨምራል። then health risk ይጨምራል። then social vulnerability, security risks and psychological and mental health impacts ይጨምራል። ስለዚህ እነዚህ ነገሮች ቀጥታና ተዘዋዋሪ ወይም በጃዙር የሚደርሱ ተጽዕኖዎች ናቸው። ከምን? ከክላይሜት ቼንጅ። well
እንግዲህ እዚህ ጋር ጠቅላላ ባለ መልኩ የተቀመጠው የክላይሜት ቼንጅ ዲያግራም ነው። እዚህ ጋር የሚያሳየው ኢምፓክቶቹና ዲያግራሙን ማለት ነው። so that climate change means increasing in temperature, that is precipitation imbalance and sea level rise. so that እነዚህ ነገሮች እንግዲህ የሚያመጡት ተጽዕኖ አንደኛው health impact ነው። እንግዲህ health impact the weather condition or the weather related mortality ሊጨምር ይችላል። ሞት ማለት ነው። ከአየር ሁኔታ ጋር የተያያዘ ሞት ሊጨምር ይችላል። ለምሳሌ በጣም በከፍተኛ ሙቀት ወይንም በጣም በከፍተኛ ቅዝቃዜ ሞት ሊጨምር ይችላል። ኢንፌክሽስ ዲዚዝ ስፕሪድ ሊጨምር ይችላል። ኦኬ ተላላፊ በሽታዎች በጣም በከፍተኛ ደረጃ ሊሰራጩ ይችላሉ። ሬስፓራቶሪ ኢልኔስ ሊጨምር ይችላል። ሶ እንግዲህ ከሄልዝ አንፃር ነው። ሌላው ከአግሪካልቸር ኢምፓክት አንፃር ክሮፕ ይልድ ይቀንሳል። ኦኬ ሶ ኢሪጌሽን ዲማንድ ወይንም የማስኖ ፍላጎት ይጨምራል ማለት ነው። ምክንያቱም ውሃ ስለሚጠፋ ስካርሲቲ ኦፍ ዋተር ስለሚኖር ኢሪጌሽን ዲማንድ ይጨምራል ማለት ነው። ፎረስት ኢምፓክት ላይ ለምሳሌ ቼንጅ ኢን ፎረስት ኮምፖዚሽን ሶ ፎረስት ኮምፖዚሽኑ ይቀየራል and shift geographic range of forests and so that forest health and productivity will decrease. ስለዚህ የጫካ ወይንም የአንድ ጫካ ጤናውና productivity ምን ይሆናል ይቀንሳል ማለት ነው climate change ሲኖር and water resource ላይ impact is change in water supply, okay, then water quality, then increased competition for water. ስለዚህ ሽሚያው ይጨምራል ማለት ነው። ለምን ውሃ ለማግኘት ሽሚያው ይጨምራል። እንግዲህ በረሃ አካባቢ ስትሄዱ ምናልባት ይሄንን ነው የምታገኙት አይደለም? ውሃ እጥረት ስላለ ውሃ ለማግኘት ሽሚያው ይጨምራል። እንስሳቱም ሰውም ፕላንቱም ይሻማል ለውሃ ማለት ነው። then impacts on coastal areas, coastal area ላይ አንደኛ erosion በጣም ከፍተኛ ደረጃ ሊመጣ ይችላል coastal erosion ማለት ነው. so that is very difficult and also another is species and natural areas shift in ecological zones and so that loss of habitat and then species. ስለዚህ ዝርያ ሊጠፋ ይችላል። የእጽዋት ዝርያ የእንስሳት ዝርያ ከአንድ አካባቢ ሊወድም ወይም ሊጠፋ ይችላል። ኤክስቲንክት ሊያደርግም ይችላል። ስለዚህ እነዚህ እንግዲህ ጠቅላላ ያለ የክላይሜት ቼንጅ ኢፌክት ናቸው ማለት ነው። ኦኬ ስፔሲፊካሊ ስንመጣ እንግዲህ ክላይሜት ቼንጅ ስፔሲፊካሊ ለምሳሌ ክላይሜት ቼንጅ ኢፌክት ኦፍ ክላይሜት ቼንጅ ኦን ባዮዳይቨርሲቲ ሶ ባዮዳይቨርሲቲ ሚንስ ብዙ ህይወት ማለት ነው። እንግዲህ ብዙ ህይወት ማለት ብዙ አይነት ኦርጋኒዝሞችን የያዘ ውስጡ ማለት ነው። ሲምፕሊ ባዮዳይቨርሲቲ ማለት ፕላንት animals and microbes diversity, genetic diversity. So that biodiversity provides human beings and about or over 40% of the world's economy is derived from biological resources. እንግዲህ የዓለም 40% የሚሆነው የዓለም ኢኮኖሚ በባዮሎጂካል ሪሶርስ ላይ የተመሰረተ ነው ማለት ነው። ኦኬ በባዮሎጂካል ሪሶርስስ ላይ የተመሰረተ ነው። ስለዚህ ባዮዳይቨርሲቲ በጣም አስፈላጊ ነው ማለት ነው። so maintaining biodiversity is used ለምን ይጠቅማል? ስለዚህም ባዮዳይቨርሲቲን ሜንቴን ማድረግ ወይ መጠበቅ ለምን ይጠቅማል? አንደኛ to improve food security, food security improve ለማድረግ ባዮዳይቨርሲቲ መጠበቅ ይጠቅማል። ግልጽ ነው አይደል? ሌላው ኢኮኖሚክ ዴቨሎፕመንት ላይ ባዮዳይቨርሲቲ መጠበቅ ይጠቅማል። ኦሬዲ እዚህ ጋር አውርተናል። and to develop new pharmaceutical and medical advancements. ስለዚህ ባዮዳይቨርሲቲ በጣም ጠቃሚ ነው ማለት ነው። ሶ ባዮዳይቨርሲቲ ይሄ ያሉሉ አገልግሎት የሚሰጥ ነገር ሆኖ ሳለ ግን በክላይሜት ቼንጅ ምን ይሆናል? ኢምፓክትድ ይሆናል ወይም ክላይሜት ቼንጅ ተጽዕኖ ይደርስበታል ማለት ነው። however climate change is affecting the biodiversity. እንዴት? okay እንዴት? so climate change affects biodiversity by altering habitat alter በማድረግ okay habitat alter በማድረግ by disrupting ecosystem disrupt በማድረግ okay then affecting species distribution and interactions, then increase migration and then increase or accelerate extinction or loss. ያችሁ ስለዚህ ኦርጋኒዝም ኤክስቲንክሽን ወይም ሎስ ምን ይሆናል ማለት ነው? it will be increased when climate change occurs. so that migration ይጨምራል climate change ሲኖር። okay interaction ይቀንሳል climate change ሲኖር። ኦርጋኒዝም ከኦርጋኒዝም ጋር ያለው interaction ይቀንሳል። and species distribution ምን ይሆናል? ተጽዕኖ ውስጥ ይገባል። ኢኮሲስተም ተጽዕኖ ውስጥ ይገባል። ጤናውን ያጣል። ሃቢታት ጤናውን ያጣል። ስለዚህ እነዚህ ነገሮች በሙሉ የባዮዳይቨርሲቲ ላይ የሚደርሰው ኢምፓክት ነው። ከምን የተነሳ? ከክላይሜት ቼንጅ የተነሳ።
ለምሳሌ እዚህ ጋር ተጨማሪ አለ loss of habitat ሙሉ በሙሉ habitat ሊወድም ይችላል and coral bleaching ሊኖር ይችላል ኦኬ ከሲ እየወጣ ወይንም ከውቅያኖስ ወይ ከኦሽን እየወጣ ወደ ኮራል ላይ ብሊች ሊያደርግ ይችላል and also ocean acidic ሊሆን ይችላል ከፍተኛ አሲድ ኦሽን ውስጥ ሊኖር ይችላል የዛን ሰዓት ኦሽን ውስጥ የሚኖሩ ኦርጋኒዝሞች በሙሉ ሊጠፉ ይችላሉ disruption in food web በሙሉ ሊወድም ይችላል so this is a further threatens biodiversity እንግዲህ እነዚህ የባዮዳይቨርሲቲውን አደጋ ውስጥ የሚከቱ ከክላይሜት ቼንጅ የሚመጣ ኢምፓክት ወይንም ኮንሲኩዌንስ ነው ማለት ነው well እንግዲህ እዚህ ጋር የምታዩት እንግዲህ ይሄን አይነት መሬት ነው ስለዚህ ምንም እንግዲህ እዚህ ጋር ባዮዳይቨርሲቲ እንግዲህ ቆጥራችሁ የምታገኙት ነገር እንኳን የለም ኦኬ ፕላንቱን ቢታዩት እዚህ ጋር እንግዲህ ድሮት ቶለራንት አይነት ፕላንቶች ናቸው ዊስን ፕላንቶች ናቸው ያሉት እንግዲህ ቤርላንድ ነው ይሄ ምንም አይነት ነገር የለውም እንደውም ሶ እንግዲህ እዚህ ጋር ማይክሮብ ሰርቫይቭ ለማድረግ በጣም ይቸገራል አኒማሎች እዚህ ጋር ኤግዚስት ለማድረግ በጣም ይቸገራሉ ሶ ይሄ እንግዲህ ምንድነው due to the climate change that is drought land ነው ማለት ነው ስለዚህ land that is plants and animals have been damaged okay so this is the consequence of climate change. Another effect of climate change is on agriculture እንግዲህ ባዮዳይቨርሲቲ ላይ እንደዛ ካለን ደግሞ agriculture ላይ agriculture biodiversity የሚባል ነገር አለ agriculture biodiversity refers to plants animals and microorganism genetic resources የነዚህ ኦርጋኒዝሞች genetic resource አንድ ለምን ተብሎ ይጠራል agriculture biodiversity ተብሎ ይጠራል ማለት ነው ለምሳሌ plant genetic resources የሚባሉት crop wild plants trees on farms pastures and rangeland species medicinal plants aesthetic plants ornamental plants እነዚህ እንግዲህ የፕላንት አይነቶች ናቸው genetic resource ተብሎ ይጠራል ማለት ነው animal genetic resource የሚባለው domesticated animals wild and farm fish and aquatic organisms insect pollinators okay and the microbial genetic resources that means the fungal bacterial genetic resources ስለዚህ እነዚህ genetic resources ናቸው animal genetic resources and plant genetic resources so the agriculture is based on these genetic resources so this might be very important so well እንግዲህ effects of climate change on agriculture typically በመናይበት ሰዓት ላይ climate change በዋናነት እንግዲህ food availability disrupt ያደርጋል it reduces access to food and then it reduces food quality የምግብ ኳሊቲን የምግብ አክሰስን የምግብ አቬሌቢሊቲን ክላይሜት ቼንጅ ያጠፋል ምክንያቱም ግብርናውን ኢንፍሉዌንስ አደረገ ማለት ከፉድ ጋር የተያያዙ ነገሮች በሙሉ ይወድማሉ ማለት ነው so እንግዲህ climate change affects agriculture by altering or by changing growing season ለምሳሌ ወቅትን በማዛባት ፕላንቶች ወይም ክሮፕ የሚያድግበትን ወቅት በማዛባት ኢንፍሉዌንስ ያደርጋል ሌላኛው precipitation patterns የዝናብን ሁኔታ በማዛባት climate change ግብርናውን ኢንፍሉዌንስ ያደርጋል pest and disease pressure በመጨመር climate change ግብርናውን ኢንፍሉዌንስ ያደርግ ይችላል ተባይና የበሽታ ሁኔታዎችን በመጨመር ማለት ነው the other thing is rising temperature can reduce crop yield እንግዲህ global warming ወይም ቴምፕሬቸር መጨመሩ ምን ያደርጋል crop yieldን ይቀንሳል then decrease water availability scarcity of water ይኖራል ማለት ነው increase the frequency and severity of droughts then heat waves and extreme weather events እነዚህ ነገሮችን ደግሞ ምን ያደርጋል ይጨምራል ማለት ነው ምን ይጨምራል severity of drought ይጨምራል heat waves ይጨምራል extreme weather events ይጨምራሉ when climate change ሲኖር እነዚህ ደግሞ ምንድናቸው ለአግሪካልቸር ኢንፍሉዌንስ አላቸው so that change on precipitation የዝናብ ሁኔታ ሲለዋወጥ አንደኛ flooding ሊጨምር ይችላል soil erosion ይጨምራል then water lodging ይጨምራል and also affecting crop productivity affect ያደርጋል ውጤታማነትን ምርታማነትን affect ያደርጋል then finally changes in pollination or patterns can affect fruit and seed production okay ስለዚህ እነዚህ ነገሮች በሙሉ እንግዲህ የግብርና ምርትን ኢንፍሉዌንስ የሚያደርጉ የክላይሜት ቼንጅ ኮንሲኩዌንሶች ናቸው ማለት ነው ኦኬ
well እዚህ ጋር እንግዲህ በዲያግራም የምናየው እዚህ ጋር ምን አለ climate change means when temperature increase carbon dioxide concentration that is one of the greenhouse gas increases in the atmosphere ምን ይሆናል temperature እና carbon dioxide ሲጨምር crop water requirement ምን ይሆናል ይጨምራል water ፍላጎት የውሃ ፍላጎት ወይም demand ይጨምራል የክሮፑ አይደል የውሃ ፍላጎቱ ይጨምራል then desertification ምን ይሆናል ይጨምራል why because of the increase of carbon dioxide in the temperature desertification increases and also soil fertility ምን ይሆናል decrease ያደርጋል ምክንያቱም soil fertility የሚጨምሩ humus እና የተለያዩ አይነት ነገሮች እዛ አካባቢ ሊኖሩ ስለማይችሉ ማለት ነው soil fertility የሚጨምረው plant ነው organic material ነው and other microbes ናቸው እነዚህ ነገሮች ስለሚጠፉ soil fertility ይቀንሳል the other thing is production gap ይጨምራል okay production gap በጣም ይጨምራል ሰፋ ይላል ማለት ነው ስለዚህ production gap ይጨምራል እንግዲህ production አይኖርም እንደማለት ነው then sufficiency rates ይቀንሳል እንግዲህ የምንፈልገው ነገር በቃት የማግኘት እድል ምን ይሆናል ይቀንሳል then farm net revenues ምን ይሆናል ይቀንሳል ከግብርና የምናገኘው ገቢ ምን ይሆናል ይቀንሳል ማለት ነው production ምን ይሆናል ይቀንሳል then crop productivity ምን ይሆናል ይቀንሳል ስለዚህ ይሄ እንግዲህ agriculture ላይ እንዴት climate change ተጽዕኖ ያሳድራል የሚለውን የሚያሳይ diagram ነው ማለት ነው so that this is very important diagram the other thing is effect of climate change on forest productivity ላይ climate change effect ምንድነው so እንግዲህ climate change alter the frequency and intensity of forest የአንድን forest frequency-ውን plus intensity-ውን impact ያደርጋል ወይም influence ያደርጋል so this causes disturbances like pest outbreak ይኖራል then invasive species wildfires and storm ሊከሰት ይችላል okay storm ሊከሰት ይችላል wildfire ይኖራል and also invasive የሆነ species እዛ አካባቢ ላይ ሊጠፋ ይችላል and then pest outbreaks ይከሰታል okay pest outbreaks ተባይ ሊከሰት ይችላል so that the disturbance also reduces forest productivity እንግዲህ የforest productivity ከforest የሚገኘው ነገር ይቀንሳል then plus it changes the distributions of tree species distribution ይቀንሳል እንግዲህ እዚህ ጋር እንደምታዩት ይሄ ከወደመ distribution ነው የtree distribution ወይም የplant distribution ይቀንሳል ማለት ነው in some cases forest can recover from disturbance while in other cases existing species may shift their range or die out replaced by new species or new forest so አንዳንድ ጊዜ ምናልባት እዚህ ጋር የወደመው እንግዲህ forest ምን ይሆናል recover ሊያደርግ ይችላል ራሱን መልሶ recover ሊያደርግ ይችላል succeed ሊያደርግ ይችላል okay succeed ሊያደርግ ይችላል መልሶ ማለት ነው በአንዳንድ ጊዜ ደግሞ ሙሉ በሙሉ ወድሞ ሊጠፋ ይችላል ወድሞ ሲጠፋ ደግሞ በሌላ በአዲስ forest ይተካል ይሄ እንግዲህ ኢኮሲስተሙ ምን ያህል disturb እንደሚያደርግ ክሊር ነው so insect outbreaks often defoliate or weaken or kill trees እንግዲህ insect outbreak አለ ማለት እዛ አካባቢ ያለው ዛፍ ምን ይሆናል ማለት ነው ይወድማል ማለት ነው በአጭር ቋንቋ ይወድማል ማለት ነው so that these are how climate change affects forest the other thing is climate change and natural disasters so that የአየር ንብረት መዛባትና የተፈጥሮ አደጋ so climate hazards are natural events in weather cycles ስለዚህ ምንድናቸው climate change ምንድነው ማለት ነው natural event ነው ለምሳሌ hurricanes the storms droughts wildfire high winds and flooding እነዚህ ምንድናቸው የclimate change consequences ናቸው ማለት ነው so that as more water vapor is evaporated into the atmosphere the development of storm will increase okay እንግዲህ ከፍተኛ የሆነ water vapor ወደ atmosphere release በሚያደርግበት ሰዓት ላይ storm ይጨምራል well so እዚህ ጋር እንግዲህ የምታዩቸው ሁለት ዲያግራሞች ይሄኛው ኢስተርን ኢትዮጵያ ላይ የተከሰተው storm ነው frequently የሚከሰተው ወይም አብዛኛው ጊዜ የሚከሰት storm ነው ይሄኛው ደግሞ ጋምቤላ region አካባቢ የተከሰተው flooding ነው so that is storm caused flooding ነው ማለት ነው
ለዚህ ዲያግራሞች የሚያሳዩት ይሄን ነው so these are the consequences of climate change okay another thing is melting of ice and rising seas ስለዚህ melting of ice then rising seas so when the water warms up it expands water warms up it expands አይደለም ውሃ ሲሞቅ ምንድነው የሚሆነው expand ነው የሚያደርገው so global warming causes what polar ice sheets and the glaciers to melt okay እንግዲህ የፖላር አይስ ሺትስ እንዲቀልጥ ወይንም glaciers እንዲቀልጥ የሚያደርገው ምንድነው the global warming ነው ማለት ነው this causes sea levels to rise resulting in flooding and erosion ይሄ ምን ያደርጋል እንግዲህ እየቀለጠ በረዶ ፖላር በረዶ ምን ይሆናል እየቀለጠ ወደ ውቅያኖስ ይገባል ሶ ከዛ የተነሳ ውቅያኖስ ምን ይሆናል በጣም ይሞላል ራይዝ ያደርጋል that resulting in flooding ጎርፍ እንግዲህ የሚከሰተው ከዚህ የተነሳ ነው erosion የሚከሰተው so coastal and so the low-lying areas ላይ የሚከሰተው መነሻው ከዚህ ነው ስለዚህ ከፍተኛ ሙቀት ስለሚኖር ፖላር ላይ ያለው በረዶ ይቀልጣል then ወደ ውቅያኖስ ይገባል that causes flooding and erosion and is got extreme weather shift rainfall so that extreme weather shifting rainfall heavy rain and other extreme weather events are becoming more frequent so this leads to what flooding decreased water quality and water availability ስለዚህ እዚህ ጋር የwater availability አለመኖሩን ነው የሚያሳየው እንግዲህ okay so water availability አለመኖሩን ነው የሚያሳየው due to the extreme weather condition that is resulting from climate change so another thing is risk of climate change for human health እንግዲህ በሰው ልጅ ላይ የሚመጣው የክላይሜት ቼንጅ የጤና ችግር so it increases in heat related diseases በጣም የሙቀት መጠን ሲጨምር እንግዲህ ሰዎች ይሞታሉ አይደል በአንዳንድ ዓለም አገራት አንዳንድ አካባቢ የሰው ልጅ ይሞታል በምን በጣም በከፍተኛ ሙቀት ወይም ከፍተኛ ሙቀት ከመከሰቱ የተነሳ ሰው ይሞታል በሌላው አካባቢ ደግሞ በጣም ዝቅተኛ በረዶማ ሆኖ ሰው ደግሞ የሚጎዳበት አካባቢም አለ so that this increase waterborne illness ይጨምራል ውሃ ወለድ በሽታዎች ይጨምራሉ በጣም ሙቀት ሲጨምር and then vector ይጨምራል vector that means the agent that transmit disease እነሱ ይጨምሩ ይችላሉ like as mosquito ይጨምራሉ that female anopheles mosquito and others so that እንግዲህ እነዚህን የመሳሰሉ የበሽታ አይነቶች ሊከሰቱ ይችላሉ ከምን ጋር ተያይዞ ከክላይሜት ቼንጅ ጋር ተያይዞ ሌላው safety rules or precaution during natural disaster የጥንቃቄ መንገዶች የጥንቃቄ እርምጃዎች እንግዲህ ምን አለ disaster risk management የሚባል ወይም የአደጋ ስጋት ማኔጅመንት የሚባል ዲፓርትመንት አለ አይደል አደጋ ስጋት ማኔጅመንት ስለዚህ አደጋ ስጋት ማኔጅመንት እንግዲህ ምንድነው ሚቲጌት ለማድረግ ፕሮፖዝድ የሆነውን ነገር ይዞ ሚቲጌት ለማድረግ ሜጀር ሊወስድ ይችላል ግን ትልቁ ችግር ምንድነው የተኛውም ዲዛስተር ሲከሰት ማስጠንቀቂያ አይሰጥም ዋርኒንግ የለውም ፊሽካ ነፍቶ አይመጣም ለምሳሌ የመሬት መንቀጥቀጥ ቮልካኒክ ኢራፕሽን ኢሮዥን ስቶርም ሊከሰት ይችላል እነዚህ ነገሮች ፊሽካ ነፍቶ አይደለም የሚመጡት ወይም የሚከሰቱት እየመጣን ነው ቢሬዲ ያለ የሚመጣ ቢሆን we can ready ግን እሱ አይደለም አክሲደንት ነው it occurs accidentally ስለዚህ ድንገት የሚከሰት ነገር ነው ተኝተን ያለን ሊከሰት ይችላል መንገድ ላይ ያለን ሊከሰት ይችላል እና አይታወቅም እንዴት እንደሚከሰት ግን ምንድነው it causes damage on personal life property transportation ላይ livelihood ላይ በጣም ትላልቅ አደጋዎችን ሊያደርስ ይችላል የተፈጥሮ አደጋ እንግዲህ ጃፓኑን እናስተውሰው ነው ሌላም ሀገር አሁን ያስተውስነው እዚህ ጋር የጋምቤላውን አይተናል ጎርፍ በጣም ብዙ ቦታ የሚከሰቱት የተፈጥሮ አደጋዎች እንግዲህ ከክላይሜት ቼንጅ ጋር ታይዘው የሚመጡ ናቸው ስለዚህ እነዚህን መከልከል በጣም አስቸጋሪ ነው የሚሆነው so that ምንም እንኳን ናቹራል ዲዛስተር መቆጣጠር ባንችልም ምን ማድረግ ይቻላል ሚኒማይዝ ማድረግ ይቻላል በተለያዩ ነገሮች በመጠቀም ወይ የተለያዩ ሚንሶችን በመጠቀም የተለያዩ ፕሪፓሬሽን ቀድሞ ፕሪፔርድ በመሆን ሚኒማይዝ ሪስኩን የሚመጣውን ሪስክ ሚኒማይዝ ማድረግ ይቻላል የሚመጣውን ሪስክ ለምሳሌ የመሬት መንቀጥቀጥ ሊከሰት ሲል ከቤት ውስጥ መውጣት ህንጻ ውስጥ አለመሆን እንደዚህ ነገሮችን መጠቀም ምናልባት ሪስኩ ሚኒማይዝ ማድረግ ይቻላል እንጂ የተፈጥሮ አደጋን መቀነስ ወይ መከልከል አይቻልም መከልከል የሚቻለው ምንድነው
ክላይሜቱን ቼንጅ ስናደርግ ወይም ስንቀይር ነው። ክላይሜቱን ፕሮፐርሊ ስንይዝ ነው። ኢኮሲስተሙን ፕሮፐርሊ ስንይዝ የተፈጥሮ አደጋን መቀነስ እንችላለን። ኦኬ የተፈጥሮ አደጋን መቀነስ እንችላለን። ስለዚህ ዛፍን ስንተክል አካባቢን ምን እናደርጋለን? ኢኮሲስተሙን ሪሃቢሊቴት እናደርጋለን። ኢኮሲስተሙን ሪሃቢሊቴት አደረግነው ማለት ናቹራል ዲዛስተርን ቀነሰን ማለት ነው። ድርቅ ይቀንሳል፣ ኢሮዥን ይቀንሳል፣ ስቶርም ይቀንሳል፣ ድሮት ይቀንሳል። ያንን ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ ምን ማድረግ አለብን? ዛፍ በደንብ መትከል አለብን። ኦኬ ዛፍ በደንብ መትከል አለብን። ይሄ ነው ትልቁ መድኃኒት የሚባለው ማለት ነው። ሶ እንግዲህ ይሄንን እዚህ ጋር ምናልባት በዲያግራም ማየት እንችላለን። እዚህ ጋር ምንድነው የሚያሳየው? ናቹራል ዲዛስተር ሪስክ ማኔጅመንት ነው። ሶ ዛት የተለያዩ የማኔጅመንት ሲስተሞች አሉ። እንዴት ማኔጅ ማድረግ ይቻላል? ኦኬ ስለዚህ based on knowledge, based on capacity, based on resource, ኦኬ የተለያዩ ነገሮችን በመጠቀም ሪስኩን ማኔጅ ማድረግ ይቻላል ነው። ለምሳሌ እዚህ ጋር ናውሌጅን በመጠቀም ኦኬ ናውሌጅ ማኔጅመንት ሰስቴኔብል ዴቨሎፕመንት። ሶ እዚህ ጋር ደግሞ ሪዛይሊየንስ ቢልዲንግ ኮሚኒቲ ፓርቲሲፔሽን ኦኬ ትሪት ሪኮግኒሽን ሪስክ ኤንድ vulnerability identification and also risk analysis and yes assessment. Then risk control options, structural and non-structural cost and cost benefit analysis. So cost benefit analysis በማድረግ ማለት ነው። strategic plan በማውጣት economic, political and institutional support considerations. Okay, considerations. So that response recovery and reconstruction rehabilitation centers. እነዚህን በማድረግ ምናልባት ምን ማድረግ ይቻላል? ናቹራል ዲዛስተር መቀነስ ይቻላል። ኦኬ መቀነስ ወይም ሚኒማይዝ ማድረግ ይቻላል። ማጥፋት ግን አይቻልም። ማጥፋት አይቻልም። የተፈጥሮ አደጋ ነውና ማጥፋት አንችልም። እንግዲህ ውድ ቤተሰቦች ለዛሬ ያዝኩትን በዚህ ላይ ያበቃለሁ። ቻናሉን ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳትረሱ። ቀጣይ በሌላ ቪዲዮ እስክንገናኝ ቸር ይግጠመን።